अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé, miya onórar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onórar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 9 tarík Me 2025, aijjar hóbor óilde ziín Arkanor mazé Rohingya koumolla hána finar modot goríbo hoóde híinottún Cinaye taalukat nogoríbo buli hoiyé de híinotta. Ar Rohingya ókkol Arkanor bútore Mog bagir zulúm háiye de híin, ar Rohingya koumor gór ókkolore tarár hókumotor ofis banaibólla Mog bagir torfóttun kucíc gorédde híinotta Arkanot hámoká safe zone Rohingya koumolla lagibó buli hoiyóre hoóde inor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot mari, zibá uggúa niki Bangladecóttun Arkanor mazé hána finar modot ókkol goríbo buli hoiyóre hoóde híba mari Cinaiye sáñti nodibó buli hoiyóre Bangladecór mazé asé de Cinar embasitar Yong Weng hoóde itar torfóttun 8 tarík Me 2025 din uggúa siyasi mocora mari hoiyé de yiánor yó zana giyé, ar héndilla modot gorédde inor mari Cinar torfóttun honó modot nogoríbo. Ar héndilla ziín niki Cinar moksód óilde maábala inor mari zentará niki duk tokolif fadde loráir zoriya ítarar héçe UN or torfóttun hána finar modot ókkol goríbar kada cúru, ibár mari Cinar entezam óilde ibá loiyóre honó taalukat nogorón. Ar Cinar torfóttun ze decót óuk goi, decór bútoror maábalaré góliyóre théng golai node, ar ekkada azad dec ar zomin héndilla girós asé de héndilla ekkada decoré hámica leza goré ar izzot goré. Ar ziín niki Rohingyar maábala asé, inor mari cántir sáte sóiyi rasta mocorar sáte hál goríbo de yiánoré biccác gorí, ar wafes zaibar babote héndilla torki óibolla acá gorí, eén hoiyóre hoiyé. Ar ítar torfóttun hoódde honó mikká forók nogoríyoré, duní mikká fúa nofán goríyoré, héndilla decór izzotor uore yó honó ekkada nuksani nuaiyé fán, héndilla ekkada duniya banaibólla Cinaiye kucíc gorédde, ze decót óuk goi, cúñço óuk, dhoóñr óuk, pawar ola óuk, zendilla óuk goi, tarár bútore góliyóre, tarár izzotoré hánti gorédde híanoré añára honóttu nogoríyum, taráre hámica izzot goríyoré tákiyum buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar Bangladec hoóde yiáno ekkada azad dec, yiáne yó ar ekkada decór mazé góliyóre héndilla nogoijjó, tuáñrar uore yó honikka nogoré fán, añára híanoré sai buli hoiyóre Cinar torfóttun héndilla fozzat golai diyé de yiánoré dahái. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol Arkanot asé, ítarar torfóttun Rohingya koumor uore ziín niki zulum ottasari ókkol goijjé, iínoré saá dóite gile dil báñgi zagói fán héndilla hodor baáre, zibá niki uggúa Rohingya zibár nam niki Muhammod Ershad buli hoiyóre asé de híba Mog bagir ziyólottún alga óiyoré héndilla Bangladecór mazé sára loiyé, ar híba óilde Butidongor elomba óiye ekkuwar mazé óiye de uggúa Rohingya, ar híbaré héndilla Mog bagir torfóttun eri donor baade Bangladecór héçe yiántu toitta sára loiyé, ar híbar ziín niki duk tokolif faiyé de inor babote boyan goijjé de, inor mutabek saá dóite gile Me macór 17 taríkka Mog bagir torfóttun 2024ot ziín Butidong town asé, yiánoré sáf gorí furai de félaiyóre híte de ítar family Butidong townor ziyán niki Seiye Biya hoóde yiánor mazé zaiyóre nizor jan basai toitta sára loiyé, baade honó ekkada sáni loffa fán kucícor mazé asé, kintu rastar eddókor mazé zendilla gorí fare héndilla bacá badiyóre rastar hañsar mazé héndilla honó dhilla goríyoré Saba diyóre táikke, kintu háiti loiti muckilot ki hálotor mazé endilla duk tokoli loi zindigi zargói de héçe. 2024 Me macór 29 tarikka 12 baze 17 minitor mazé Mog bagir membor ókkol kessú aiyóre endilla bañcáttun zendilla morotfuain ókkol asé, iín beggúnore dóriyóre loi giyói, baade loi zai zendilla garí asé, iín loi Mog bagiye ziyólhánar mazé foóñsai diyé, honó sáza taza nái. Baade endilla ziyólhánar ziyán niki 1 lombor ziyólhána asé de híyanor 4 lombor yum mari 2 mac foijjonto tarare bon goríyore raikké. Baade endilla ítarar fúañti aró 750 zonto bekosúr Rohingya ókkol accíl, tarar zindigi loiyóre, tarar duk tokolif loi samna gorér. Baade akérottún Ercad hoóde ítara de aró oinno háñt zon foijjonto fúañti loiyóre oinno ekkán bilding or mazé foóñsai diyé, foóñsai donor baade ítara endilla hosúri sabut óiye buli hoiyóre tarare sáza mokoror goríbolla loi giyé. Baade híya baade ítarar uore hálot soillé de híin endilla kúafor dóilla lage, ar algói aiféji de yían ekkán Allar ekkán dhoóñr meherbani endilla yó lage. Ar zendilla tarar torfóttun zulum goijjé, raitta óile endilla ziín Mog bagi ókkol asé ítara karunor cók ókkol de, ar mukore bon goríyore dhoilla bodhoilla zulum ottasari ókkol goré, ar endilla mariyore hána fina no diyore endilla wacca felaiyore ar híinor duk tokolif ar bic íin aij foijjonto asé, íinore añára honóttor mazé forai no fariyum. Mog bagir torfóttun añárar zatiyoti muntu diyore zendilla zulum ottasari ókkol gorér, íinore saát dóite gile añárar torfóttun híin honóttor forai no faijjum. Añárar uore de zulum goijjé, íinor zoriya ehón Ercad hoóde ba endilla cókti komzur ói giyói, ar duk tokolif, ar híbar uore zendilla maijjé íinor bic, baade dhor beca beci asé de yíanor yó dahá zar. Kintu Butidongor mazé oinno zendilla ziyólhánar mazé Mog bagir átot asé, ítara beca beci zulumor tolar mazé asé de yíanolla Allar torfóttun as gorí beggúne taralla dua goríbolla buliyóre dorhas gorí. Ar Mongdur mazé zendilla Rohingya ókkolor bañca ókkol, ar gór ókkol, bilding ókkol asé, íinore Mog bagir torfóttun militari loi taallukat asé buli hoiyóre tara nathok goríyore kobza gorí félaiye, cis bis asé de íinore aza félaiye, ar kessúre sur gorí loi giyé goi. Baade zendilla Mongdur Narisong ziyán niki asé, Borgori yíanor dhake ziyán niki Daktor Kamalor gór ziyán niki asé, tin tala, yíanore Mog bagir torfóttun kobza gorónor baade cis bis ziín asé, íinore 3 mailor uzu tiba gari loi añçai loi giyé goi. Baade ei gór híyanor mazé ehón Mog bagir ziín niki juris apue asé de hítarar ekkán ofis banaibólla Daktor Kamalor góror mazé entezam gorór hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar diba niki Daktor Kamalor góror dá ziyán niki dabai goródde gudam asé, yíanore kanunor baáre kobza goríyore endilla Mog bagir torfóttun bisar goríbolla uggúa thim ziín niki banaiyé, ítarar ofis banaibolla Mog bagir torfóttun entezam gorór. Ar hás goríyore tarar moksód óilde Rohingya ókkolore sai sitiyore zulum goríbolla, Rohingya koumor áta zulum goríbolla buliyore juris apue ziba niki banaiyé, íba Mog bagir torfóttun tette Rohingyalla banaiyé de. Ar híinor zimmadar Butidongor, Yongchongor ziba niki Baser buli hoiyore asé, Mog bagir mazé tin fuilla, íte 1 lombor CMO hísabe zimmadari adai goré. Ar uggúa ziba niki Ratidongor Muhammod Nur buli hoiyore asé, íte Butidong townor endilla thaiya EMO, baade íte Sengundai ziyán niki Ratidongor fara asé yíanor, baade ar uggúa Soiyodul Amin, Mog bagir dui fuilla, íte yó héndilla zimmadar bisar asar goríbo de héndilla. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara Arkanor mazé Muslim Juris Apue buli hoiyore uggúa banaiyé, zibare Butidongor Bita 1 said eda 1 lombor torfóttun hás goríyore ofisot dá alok goríyore diyé. Baade endilla Mongdur mazé ofis kúlibolla ziín Rohingyar gór ókkol asé farar bútore goríyore gorér. Baade ziín niki Rohingya ókkololla buliyore endilla modot óibo buli hoi tarare banaiyé. Aró hoódde ziín Rohingya ókkolor hélaf bisar goríbo híin golti no fán, baade golot no buzé fán, Rohingya ókkolor loiyore moloi ókkol, baade mastor ókkol, baade endilla Farar dhai dhoóñr ókkol izzotdar manúic asé de, iínor loiyóre banaiyé de, enkói Mogor torfóttun hoór, baade ziín niki moloi ókkol, baade modorasar mazé fonná fora de hítara ziín niki Mog bagir uzu hoór, zen tará niki híinor no mane, ítarare dóri dóriyóre ziyólot mari loi giyói. Héndilla gin loiyóre niyalaiyé, becadi héndilla kes ókkol farar bútore hótom goríbolla jur hísab ibáre banaiyé. Ar farar bútore hondilla dhoóñr kes ókkol no dói digile guragara ziín niki asé, iínore ítara hótom goríbo. Baade héndilla Islami kanun mutabek ziín niki fotowa totowa diya foré, iínor babote moloi ókkolor tim uggúa banaiyé, ziín niki gúc hade moloi ókkol asé, iínor loiyóre tim banaiyé de, yiánor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla cisbis ziín niki asé, iínore farattú diya foribó. Ar jur hísab iínore hás goríyóre farilla ókkolottún thiañ thuañ tuliyóre héndilla hón gora foribó, héndilla yó beca beci hóbor ókkol mutabek dahá giyé. Ar ítarar ziín niki tabbe ókkol asé, ítara hoódde, añára héndilla Ruáingga ókkololla buliyóre alok goríyóre héndilla insáf goríbar fathi añára no dekí age. Ziín niki farar óice muappú accíl, ítara de asé hókumotor torfóttun zendilla hoiyé héndilla hísabe dakiyóre dizaito, mara dóra goittó, gunári loito, héndilla dekílam de, ehón añárar gin añára insáf goríbolla buli diyé. Yáni becadiya Ruáingga ókkole hoódde, Mogé yó no marok, ar ziín niki tarár tabbe ókkol asé, hítarar mara bicí hóraf de deki, Mogottún aró hóraf gorí mare de hísabe tarare bisar goríbolla diyé, Ruáingga ókkolore tarár átot tarare zulum gora dibolla buliyóre héndilla toiyari gorér hoódde, yiánor yó zana giyé. Héndilla hálot Arkanor bútore beca beci hóraf ói zargói de yiánolla buliyóre Ruáingga ókkololla buliyóre ekkán alok safe zone bana foribó, náki humanitarian corridor. Humanitarian corridor banadde óite gile Ruáinggalla héddur faida no óibo, Mog bagire modot goré bana óibo. Ruáingga ókkolor janor malor hefazot gora foredde óite gile UN ottún safe zone diyóre UN or hefazoti entezamor mazé Ruáingga ókkolore repatriation gorónnan beca beci bála óibo, Ruáinggar mabela yó hálaibar ekkán rasta dahá zar buli hoói, héndilla Bangladecor Ruáinggar siyasotdar ókkole hoódde yiánor yó dahá zar. Ar zibá uggúa niki Bangladecóttu hána fina modot goríbolla rasta uggúa gorér hoódde iínoré Ruáingga koumor ziín lidar ókkol asé ítara hoódde héndilla modot goráttun aró Arkanor mazé ekkán UN or hefazoti entezam loiyóre safe zone banadde óite gile héçe honó átiyar dóri no faribó, bana UN or mission ziín asé ítara táki faribó de óite gile Ruáinggar mabela hál gorí faribó, noóile no faribó. Kiyólla hoilé Cox's Bazaror mazé asé de ziín niki civil society organization ókkol asé, ítarar torfóttun hotá hoiyé de héndilla mutabek, héndilla zodi banadde óite gile tarár torfóttun beca diyaiyé Bangladeci ókkole sual ókkol foida gorédde yiánor yó zana giyé. Ar zibá uggúa niki hána finar modot goríbolla Arkanolla hás goríyóre corridor banar ibá náki Ruáingga ókkolore modot goríbolla, náki Mog bagire modot goríbolla, héen hoiyóre yó sual tuler. Osodi Mog bagire modot goríbolla, bola bola goríbolla buli hoódde óite gile añára Bangladeci ókkole yiánore honó tommare kobul no gorí. Ar zibá niki héndilla mocora híbar mazé Ruáingga ókkolor hás goríyóre zaga híinor mazé zimmadari loi faribó né no faribó, iínor yó saá foré. Ar yar age ziín niki Bormar hókumot accíl, ítarar de ehón asé de Mog bagi duní fatiye Ruáingga koumore zulum ottacari gorér fúañti fúañti Ruáingga ókkol wafes zade ítarare ziyólor mazé foóñsai der, duní fatiye ek torika loiyóre Ruáingga koumor uore zulum gorédde yiánolla buliyóre Ruáingga ókkololla buliyóre héndilla duniyar usommu loiyóre, UN or usommu loiyóre ekkán safe zone banaiyóre Ruáingga ókkolore rakónnan beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoiyé. Cox's Bazar ziín niki civil society organization or uggúa zibá niki Abu Murshid Choudhury Koka buli hoiyóre asé de, ibár torfóttun hoódde Bormar military de Mog bagi duní fatiye Ruáingga koumor uore zulum gorédde yiánolla zibá hána finar modot goríbar rasta asé, ibár zoriya Ruáingga koumolla zodi faida no óite gile añára híinore kobul no gorí, kiyólla tará duní fatir zulumor zoriya Ruáingga ókkol aiyóre sára loiyé, ar taráre héndilla modot goríyóre aró bol gorí dedde óite gile genocide or mazé modot goijjé bana óibo. Yiánolla buliyóre Arkanor border or mazé ziín niki susar goríyóre ham ókkol gorér, híinor zoriya añárar ziín niki border security asé, híinore domki diye bana óibo, ar susar goríyóre zodi honó ekkán hókumotor torfóttun ham gorédde óite gile añára híinore no mani. En hoiyóre yó hoór, baade zibá niki Cox's Bazar Citizen Forum buli hoiyóre asé de íbar uggwá NM Helal Uddin hoóde íbar torfóttun hoóde Ruáingga koumor wafes zaibar de íin mare, e moksod loi Ruáingga ókkololla buliyóre Bangladecóttun Bormar héçake modot ókkol endilla restriction goríyore dedde óite gile añára yiánore welcome gorí, kintu hókumotor torfóttun híinor ulda goródde óite gile mabala íinore aró cúccaikka banaibó. Ar arek dhákottun endilla hókumotor army ókkol zaiyóre Mog bagire modot goródde óite gile yiánor mane añára support no goríyum. Ar zibá niki Refugee Commissioner, Triple RC r zimmadar zibá niki Mizanur Rahman Ruáinggar kemor mare asé, íbar torfóttun hoódde, hókumotor torfóttun endilla hána finar modot goríballa rasta goijjé de añí aijjó no dekí, endilla ham ókkol, razinama ókkol goijjé de yián añí no dekí, kintu hár mikkáttun endilla mocora íbar babote solodde dahá zar, kintu detail or sáte añár hañsé aijjó hókumotor torfóttun no de, kintu endilla Bandorbonor mare Teknaf Ukiyar ziyán niki Naikkonsuri asé, inor border or hañsar mare Ruáingga ókkolore wafes foóñsaibálla alok goríyore fañssán center banaiyé de híin baade oinno añí honókkadan nezam ókkol dekkí de nái. En hoiyóre íbar torfóttun hoiyé ar Ruáingga ókkolore wafes todde fargarai dibo. Aijjó Mog bagir zulumor zoriya ehón 1,18,000 foijjonto Bangladecor mare sára loi de inor halot odda beca beci mojburi loi soledde yiánor yó dahá za. Yiánolla ze kessú Bangladecor hókumotottún goríbo, inor mare Ruáingga ókkol safely Arkanot zai fara foribó, hók fa foribó, ar no dóite gile tarare safe no dóite gile tarare kemot raki zulum goríbolla foóñsat dóite gile Ruáingga ókkolore deforonnan honókkada bála ham no óibo, en hoiyóre beca diya siyasotdar ókkole hoódde yiánor yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor diya dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.